الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأفعال والأقوال. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E nou finn ariv 34em hadith de Arbaoun an-Nawawiyya. Kom touzour, nou lir hadith la, answit nou get explikasion, seki ena pou dir konsernan sa hadith la. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، Abu Sa'id al-Khudri, li dir, li pe raporte, li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، mo finn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من رأى منكم منكرا، selwi ki parmi zot li trouv enn lemal, فليغيره بيده، ki li sanz li par so lame. فإن لم يستطع فبلسانه، si li pa kapav, alor ki li sanz li avek so lalang. فإن لم يستطع فبقلبه، e si li pa kapav, alor ki li sanz li avek so leker. وذلك أضعف الإيمان، e sa se degre pli feb de iman. Hadith raporte par Imam Muslim. Premierman, sa narater de hadith, Abu Sa'id al-Khudri, nou ti fini pas lor so bann detay biografik, nou ena enn hadith ki avan nou finn pas lor la, ki raporte par Abu Sa'id al-Khudri, nou ti fini koz lor sa sahabi la, so bann kelke detay biografik. Alor, sa sahabi la, li pe raport ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Alor, pou azordi, nou swazir de savan zot explikasion, kelke pwin ki mansione par Sheikh Ibn Uthaymin, rahimahullah, e osi enn lot alim, enn lot savan, se Ibn al-Mulaqqin, enn lot savan ki finn explik Arbaoun an-Nawawi, enn gran savan de Lislam ki ti apel Ibn al-Mulaqqin, li finn mor dan lane 804 Hijri. Alor, so explikasion lor Arbaoun an-Nawawiyya, li koni kom Al-Mu'in ala Tafahhumil Arba'in. Alor, premierman, nou get Sheikh Uthaymin, so bann remark ki li fer lor sa hadith la. Alor, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, من رأى منكم منكرا, selwi ki trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Alor, منكرا, Sheikh Uthaymin li dir, منكرا لا بد أن يكون واضحا يتفق عليه الجميع، أي المنكر والمنكر عليه. Li dir, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki trouv enn lemal. Munkar, lemal. Munkar, tradwir li kom lemal. Sheikh Uthaymin dir, sa lemal la, li bizin enn kiksoz ki li kler pou selwi ki pe reprimand sa dimoun ki pe fer sa lemal la, e selwi ki pe komet lemal la. Mo redir, Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Premierman, sa lemal la, li bizin kler. Sa dimoun ki pou anpes sa lemal la, li bizin sir ki sa se enn lemal. Fale pa ki li anpes enn kiksoz dan apepre. Fale pa ki li anpes enn kiksoz dan apepre. E parey, sa dimoun ki pe fer sa lemal la, pou li osi parey. Fale ki li sir, li osi, li kone ki li pe fer la, se enn lemal. Vedir, li pa pe fer enn kiksoz ki, par exanp, dimoun la, kan li pe fer sa, li pe baz li lor parol enn savan. Enn dimoun, li pe fer enn kiksoz, mwa, mo pe trouv sa enn lemal. Me pou li, pou li pa enn lemal, li kifer, parski li pran enn fatwa de enn savan ki pou sa savan la, savan la inn dir ki sa kiksoz la se pa enn lemal. Donk, bazan lor la, Sheikh Uthaymin li dir, إذا كان من المسائل الاجتهاد فإنه لا ينكره. Si sa lemal la, ki nou pe konsider lemal la, se enn kiksoz ki ena diverzans parmi bann savan. Enn kiksoz ki ena diverzans parmi bann savan, natirelman enn diverzans ki baze lor prev, natirelman bann savan, zot pa pou diverze koumsa mem. Enn kiksoz ki baze lor prev, vedir ena diverzans lor la, ou pa kapav anpes mo kamarad pratik sa kiksoz la. Enn lexanp, fer koumadir mwa, mo dir koumsa ki bizin fer, bizin get lalinn dan mo landrwa, dan mo pei, apre mo koumans gard roza. E kan pou kas roza osi parey, kan pou fer Eid, Salatul Eid, Eid ul-Fitr, bizin get lalinn lokal. Sa, mwa, mo trouv li koumsa. Enn lot frer, li, li get lalinn internasional. Mo pa kapav vini, mo dir li koumsa, to kone to enn egare, twa. To enn dimoun ki dan perdision. Mo pa gagn drwa dir li sa, parski bann savan, zot inn diverze lor sa kiksoz la. Bann savan ki rekoni dan Lislam, parmi sa bann kat Aimmatul Mujtahidin, ena ki finn dir sa parol la ki li sifi nou gagn nouvel ki nou kone ki ninport ki plas dan lemond, inn trouv lalinn, nou koumans nou mwa oubien nou terminn nou mwa par lalinn internasional. Sa parol la, sa lopinion la existe parmi bann savan. Donk, mwa, mo pa kapav anpes enn dimoun fer sa, parski li pe baz li lor, pou li, se pa enn lemal. Li pe baz li lor lopinion de enn savan. Alor, bann masail ijtihadiyya, bann masla ki ena. Par exanp, mo frer, li pe fer 20 rakat. Mwa, mo fer wit rakat. Mo pa kapav dir li bidati. Mo pa gagn drwa dir li sa. Parski bann savan inn dir gagn drwa fer 20 rakat. Inn dir bizin fer 20 rakat. Ena bann savan osi finn dir fer wit rakat. Mo pa gagn drwa vinn proklam enn dimoun ki li pe fer aksion lor parol de enn savan, e sa savan la ena prev avek li. Donk, nou pa konsider kom lemal enn kiksoz ki baze lor diverzans. Nou pa konsider kom enn lemal enn kiksoz ki baze lor diverzans, ki baze lor prev, natirelman. Donk, Sheikh Uthaymin li dir, "إذا كان من مسائل الاجتهاد فإنه لا ينكره." Si sa dimoun la, li pe fer enn kiksoz ki, sa masla la, sa kiksoz ki li pe fer la, enn kiksoz ki ena diverzans ladan, ki bann savan, mo redir, bann savan de Lislam, zot finn permet sa kiksoz la, oubien zot finn interdir sa kiksoz la, ena, antouka, ena diverzans lor sa parmi bann savan, alor, mo pa gagn drwa, hein, rod vinn sanz sa kiksoz la. Alor, mo pa gagn drwa fer reprimand de sa kiksoz la. Sheikh Uthaymin, li mansionn enn lexanp de masla ki baz lor prev. Li dir, si to trouv enn dimoun, li'nn manz samo, answit li'nn debout, li'nn fer namaz. Pa dir sa dimoun la, li pe fer enn erer. Kifer? Parski sa masla la, ena bann savan ki dir kan enn dimoun li manz samo, so wazou kase, li bizin refer wazou. Me ena bann lezot savan dir non, samo, manz samo, li pa kas wazou. E sa, li baze lor bann hadith, ena bann diferan interpretasion. Alor, ena bann savan dir ki bizin fer wazou kan fini manz samo. Ena dir non, li kapav fer namaz koumsa, pa bizin refer wazou. Alor, si dimoun la, li adopte sa lopinion la, mo pa kapav ale rod fors li, mo rod dir li sanz to lopinion, parski li pe swiv enn lopinion ki baze lor prev. Donk, sa enn premie kiksoz, vedir munkar, kan nou pe dir enn lemal, se enn lemal ki nou sir se enn lemal. Enn lemal ki bann savan pena okenn diverzans lor la ki sa se enn lemal. Alor, aster ena bann diverzans ki ena bann, sertin bann masla kot ena bann khilaf shadh, vedir enn diverzans ki so prev li bien feb. Hein, dimoun li pran enn lopinion de enn savan, par exanp, dan 100 savan, enn ladan inn dir, be, sa kiksoz la permisib. Lagrann mazorite, e sa dimoun, sa savan ki finn dir ki sa kiksoz la li permisib, so prev li feb. Yes. Laplipar de bann savan, lagrann mazorite, alor sa, li enn lot issue. Me kan il s'agit, la, nou pe koz kan il s'agit de bann kiksoz ki ena prev, diverzans la, li solid, li baze lor prev, alor nou pa rant dan sa bann issue la. Alor, li bon ki nou pran sa prinsip la an konsiderasion, parski boukou lenerzi fini dan sa bann kiksoz la, dan ummat, dan diskit, dan bann zafer ki ena diverzans parmi bann savan. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, seli ki trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Donk, nou konpran, lemal, li ase kler, lemal, se kwa lemal? Enn dimoun, li pe, dizon, li pe bwar labwason, si nou ena kapasite, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "فليغيره بيده", ki li sanz li avek so lame. Aster, eski dan tou sitiasion nou servi lafors? Kan nou dir avek lame, vedir nou pe servi nou lafors pou sanz sa lemal la. Aster, nou get Sheikh Uthaymin so parol. Tre inportan sa pwin la. Sheikh Uthaymin li dir, "هل قوله فليغيره بيده على إطلاقه بمعنى أنه مع القدرة يغير على كل حال؟" Sheikh Uthaymin li poz enn kestion. Li dir koumsa, kan Leprofet pe dir ki li sanz sa lemal la avek so lame, eski sa, dan tou sitiasion kot enn dimoun ena lafors, li kapav sanz sa lemal la, dan ninport ki sitiasion li retrouv li, servi so lafors pou sanz enn lemal? Alor, Sheikh Uthaymin, li dir, al-jawab, la, non, pa dan tou sitiasion. Pa dan tou sitiasion. إذا خاف في ذلك فتنة فلا يغير. Si ena enn lemal ki pe et komi, e sa dimoun la, li ena lafors pou sanz li, me selman kan li pou sanz sa lemal la, pou ena enn pli gran fitna pou aparet, pou ena enn pli gran difikilte, enn pli gran dezord pou arive. Alor, fale pa li fer, fale pa li sanz sa lemal la, les li kouma li ete. لأن المفاسد يدرأ أعلاها بأدناها. Parski nou pa kapav repous enn lemal, kan nou pe repous enn lemal, nou pe okazionn enn pli gran lemal. Alor la, mo ilistre sa par enn insidan ki Ibn al-Qayyim li rakonte, li ti avek so profeser Ibn Taymiyyah. Alor Ibn Taymiyyah, so bann zelev avek li, dan sa lepok ki Ibn Taymiyyah finn viv, ti ena bann Tartar ki ti rant dan lemond mizilman, zot ti anvayir lemond mizilman, apre enn moman, zot ti proklam zot mizilman zot mem, me anverite, zot pa ti pe pratik Lislam. Zot ti proklam zot mizilman, zot ti fer boukou fasad, ti pe bat dimoun, ti pe touy dimoun, ti pe viol bann madam. Alor, Ibn Taymiyyah, li pe pase avek so bann zelev, kot ti ena enn bann Tartar ki zot pe bwar labwason alkolik. Alor, zot pe bwar divin, zot pe pran bann intoksikan. Bann zelev de Ibn Taymiyyah, zot inn ale pou aret sa bann Tartar la fer sa aksion de pran bann intoksikan. Ibn Taymiyyah finn dir, non, les zot bwar sa bann la. Kifer? Parski si zot pa bwar, ki zot pou fer sa bann dimoun la? Zot pou bat dimoun, zot pou touy dimoun, zot pou viol bann madam, zot pou kokin dimoun zot dibien, les zot bwar. Vedir, dan plas ki zot okazionn enn pli gro ditor, zot pou bat dimoun, zot pou viol madam, zot pou kokin dibien dimoun, les zot bwar, fer zot mem ditor. Dan plas ki zot fer lezot dimoun. Donk, dan sa kontex la, get bien, Sheikh Uthaymin, li dir ki fale pa ki nou repous enn lemal, kan nou pe repous enn lemal, nou okazionn enn pli gran lemal. Nou okazionn enn pli gran lemal. Alor, isi, Sheikh Uthaymin, li dir, كما لو كان يرى منكرا يحصل من بعض الأمراء، ويعلم أنه لو غيره بيده استطاع، لكن يحصل بذلك فتنة. Tann bien ki Sheikh Uthaymin dir. Li dir, par exanp, enn dimoun, li trouv depi bann gouverner, bann sef, bann responsab, bann oumara, bann amir, bann sef, li trouv enn kiksoz lemal pe deroule de lapar de bann oumara, bann rulers, bann ki pe dirize. Zot pe fer enn lemal. Si koumadir sa dimoun la, li pou al sanz sa, me selman pou ena enn pli gran fitna, enn pli gran fitna pou arive. إما عليه هو, swa lor sa dimoun ki pe rod sanz sa lemal la, pou ena enn bala ki pou tous li, ki li pa pou kapav siporte, oubien enn ditor pou tous so fami, oubien lor so bann kamarad, so bann koleg ki pe partisip avek li dan dawa. Enn dimoun, li pe ale, li pe al sanz enn lemal, li pa pe kalkile ki kan li pe fer sa aksion la, pou ena enn reperkision. Pa zis lor li, lor so bann kamarad ki dan dawa. Alor sa, nou anvi bann zenes konpran sa bien. Nou anvi bann zenes konpran sa bien. Kan ena enn lemal, si nou pou sanz sa avek lame, pou ena enn reperkision. Pa zis lor sa dimoun, sa zenes la, li kapav pe al fer li, li kapav dir, "Be mwa, mo pou al fer sa, si ena pou gagn problem, mwa ki pou gagn problem." Me li pa pe kalkile ki li pou al ferm boukou bann lezot laport dan dawa. Kan li pou al fer sa aksion la, li pou al okazionn ditor dan domenn de dawa. Boukou boulversman pou ena. Bann laport kot ti ouver pou kapav fer dawa pou ferme. Alor, sa dimoun la, fale pa ki li fer sa. Fale pa ki li rod sanz lemal a tou pri avek so lame, dan ninport ki sitiasion. Alor, sa explikasion ki Sheikh Uthaymin finn done, e se pa zis Sheikh Uthaymin ki donn sa explikasion la. Boukou bann savan finn explik sa. Lor sa masla, kan nou pou fer enn kiksoz, sa pou amenn enn pli gran ditor. Sa pou amenn enn pli gran ditor. Nou pou rod sanz enn lemal, sa pou amenn enn pli gran ditor. Donk, fale ki nou, enn lexanp ki bann savan zot servi pou ilistre sa dan hadith direkteman. Zot tou konn sa hadith kot enn bedwin ti rant dan masjid e li ti al irine dan enn kwin. Alor, bann sahaba inn vini pou anpes li, zot koumans kriye avek li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "دعه, les li, les li." Dimoun la inn vini koumans irine, li pa kone, enn bedwin, li sot dan dezer, li vinn dan Masjid Nabawi, li pe irine, Profet dir, "Les li, inn fini koumanse, les li." Kan li inn fini irine, Leprofet inn dir, Leprofet dir, premierman, kan li ti pe irine, Leprofet dir, "La tuzlimu alayhi al-bawl." Napa koup so bezwin ki li pe akonplir so bezwin, les li, fini koumanse. Apre, kan li fini akonplir so bezwin, Leprofet dir, "Zet enn seyo delo lor sa plas ki li finn irine la." Bann savan, zot explik sa hadith la. Zot dir koumsa, sa dimoun la, kan li koumans irine, konpran bien la, dimoun la fini koumans irine. Aster bann sahaba pe al aret li. Si bann la aret li dan sa moman la, li pou retenir so lirinn. Sa dimoun la, li pou fer limem ditor. Enn. Deziem, kan bann la pou anpes li dan plin laksion, so linz pou sal. De. Trwaziem, kan li pe irine, li pe salir enn plas la. Letan bann la pou aret li, li pou salir pli boukou plas. Trwa konsekans nefast pou arive kan pou aret sa dimoun la. Li fini koumans irine. Alor, Profet dir, les li, kifer, si aret li toutswit, aret li enn kout, li kapav fer ditor so lasante. Deziem, li pou sal limem, sa deziem. E trwaziem, dan plas li pou sal enn plas kot li pe irine, letan bann la pou aret li dan laksion, li pou sal pli boukou plas. Alor, li pou okazionn pli boukou traka sa enn kout la. Donk, fale pa ki kan nou pe anpes enn lemal, nou pe okazionn pli gro lemal ankor. Hein? La, dimoun la inn irine, inn salir enn plas, kan pou aret li, letan pou aret li, li pou al salir pli boukou plas, pli gro lemal finn arive. Donk, sa prinsip la, se enn prinsip ki tre inportan dan dawa, bizin reflesi, bizin servi lintelizans, e kan nou pe fer enn aksion. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Selwi ki li trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Donk, sa sirtou pou enn dimoun ki li dan enn pozision ki kan li pou aret enn kiksoz avek so lame, li pa pou okazionn ditor. Par exanp, enn papa dan lakaz, so zanfan inn pran enn kiksoz ki inn amenn dan lakaz, sipa enn CD sante, inn amenn dan lakaz, li pe ekoute. Alor, papa la, li kapav avek so lame, li tir sa CD la, mem li kapav kas li, parski papa la ena lotorite dan lakaz. Alor, koumsa mem, enn gouvernman, li ena lotorite, enn gouvernman islamik, li servi lafors pou li aret lemal, li servi lafors polisier pou li aret enn lemal. Donk, sirtou sa aksion, selwi ki trouv enn lemal, ki li sanz li, sirtou li pou bann ki dan pozision de lotorite ki, kan li pou fer sa aksion sanz lemal par lame la, li pa pou okazionn ditor, li pa pou okazionn enn pli gran fitna. Alor sa, li bizin kler dan lespri tou dimoun. Aster, sa se explikasion, de pwin ki nou tire depi Sheikh Ibn Uthaymin. Nou vinn avek enn zoli pwin ki Ibn al-Mulaqqin finn mansione. Ibn al-Mulaqqin, sa gran savan dan 8em, dan 9em siek, li finn mor 804 Hijri, 9em siek Hijri, li finn viv 8em siek Hijri. Li dir, "هذا الحديث قاله أبو سعيد لما قدم مروان خطبة العيد قبل الصلاة." Ekout bien, bann frer. Ekout bien, sa inportan, extrememan inportan. Abu Sa'id al-Khudri, li pe raport sa hadis la, la. Kan li finn mansionn sa hadis la, ti ena enn kalif, vedir, nou ena Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, kat kalif bien gide, kit sa dunya la. Muawiya pran pouvwar. Muawiya, sahabi. Apre li, so garson Yazid. Apre li, Muawiya bin Yazid. Yazid so garson. Lerla katriem vinn Marwan bin al-Hakam. Katriem kalif Umayya, depi Bani Umayya. Vedir, si nou pran li depi Abu Bakr, se witiem kalif de Lislam. Witiem kalif. Hein, si nou pran li depi Abu Bakr, li vinn witiem kalif, me si nou pran li apartir, vedir Muawiya bin Abi Sufyan, samem ki li form parti de lafami Bani Umayya, se katriem kalif depi Bani Umayya. Marwan bin al-Hakam, kan li pran pouvwar, li vinn kalif, ki li finn fer? Li finn fer pou namaz Eid, ekout bien bann frer. Li finn fer namaz Eid, li finn fer khoutba vinn avan namaz Eid. Kan li pe vinn fer namaz, letan li pe vinn, sa lepok la, natirelman, se le kalif ki etabli Salatul Jum'a, Salatul Eid, se li ki donn khoutba, se li ki fer namaz Eid. Pou Eid ki li finn fer, li pe fer khoutba avan namaz. Li pe fer khoutba avan namaz. Dan sa sirkonstans la, Abu Sa'id, li finn raport sa hadis la. E parski kifer Marwan inn fer enn lemal, ki li pe fer, li pe sanz enn kiksoz ki enn prinsip de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer khoutba avan namaz Eid. Nou tou kone ki namaz Eid avan, apre nou fer khoutba, kontrerman a salatul Jum'a, me li, li pe fer khoutba avan. Aster sa, Ibn Mulaqqin, li pe dir sa parol la, sa li mansione dan Sahih Muslim. Ekout bien la, bann frer. Ekout bien, ekout bien. Hadith la inportan. Hadith raporte par Abi Bakr, li dir, premie dimoun dan Sahih Muslim sa, li dir premie dimoun ki finn fer khoutba, finn amenn sa sanzman la, se premie dimoun ki finn fer khoutba avan namaz Eid, se Marwan. Faqama ilayhi rajulun. Kan li pe fer sa, kan li vinn dan masjid, oubien dan musalla, li pe koumans fer khoutba, olie li fer salat, li fer khoutba, enn dimoun finn debout. Li dir, "As-sala qabla al-khutba." Sa dimoun la, li dir avek kareman, li dir avek Marwan, avek le kalif, san okenn krint, salat bizin fer avan khoutba sa. Salat fer avan khoutba, apre, lerla, khoutba vinn apre. Khoutba vinn apre, salat avan. Alor, letan li finn dir sa, Abu Sa'id al-Khudri ki ti prezan dan lasanble, li dir, "Amma hadha faqad qada ma alayhi." Sa dimoun la, li'nn desarz so responsabilite. Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mo finn tann Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Seli ki trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Fa in lam yastati' fa bilisanihi. Si li pa kapav, avek so lalang. Fa in lam yastati' fa biqalbihi. Si li pa kapav, ki li sanz li avek so leker. Dhalika ad'aful iman. E sa se iman ki pli feb, degre de iman ki pli feb, enn dimoun li zis sanz enn lemal dan so leker. Alor sa, raporte par Sahih Muslim. Donk nou trouve, sur le lieu, sa dimoun la, kareman, li finn dir avek sa kalif la, to pe fer erer, to bizin fer namaz Eid avan, apre to fer khoutba. Alor, lerla, letan Abu Sa'id inn trouv sa, li finn dir sa dimoun la inn desarz so responsabilite. Donk, sa se montre nou kouma bann salaf, zot ti konpran sa hadith la. Kan ena enn lemal, bizin dir, tan kapav, bizin dir. Alor, sa se Ibn al-Mulaqqin so parol konsernan sa hadith la. Donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, seli ki trouv enn lemal, ki li sanz li avek so lame. Fa in lam yastati' fa bilisanihi. Si li pa kapav, ki li sanz li avek so lalang. Si li pa kapav, ki li sanz li avek so lalang. Vedir, dan enn sitiasion kot enn dimoun li pa kapav servi lafors, ebien, souvan li koumsa. Sirtou, sirtou dan nou sosiete ki nou pe viv, kot, hein, kafir, li dir, dimoun ena so drwa, li gagn drwa fer seki li kontan, alor si ou pou al fer tel kiksoz, ou kapav, hein, okazionn ou mem gagn bann problem, tousa. Alor si pa pe kapav, alor at least avek nou lalang, nou pa res trankil, nou dir, nou denons sa lemal la. Ibn Mulaqqin, li dir koumsa ki sa hadith la, so asl, so lorizinn, se li retourn ver parol Allah subhanahu wa ta'ala, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Ali Imran, zot mem meyer dimoun ki finn emerze depi limanite. "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar." Zot ordonn lebien e zot interdir lemal. Allah subhanahu wa ta'ala inn kalifie sa ummat la kom meyer ummat. "Kuntum khayra umma." Zot mem meyer ummat. "Ta'muruna bil ma'ruf." Zot ordonn lebien. "Wa tanhawna 'anil munkar." Zot interdir lemal. "Wa tu'minuna billah." Zot krwar dan Allah. Ou pou remarke dan Koran, touletan, Allah Ta'ala, kan li mansionn iman avek aksion, iman e amal, li mansionn iman avan. "Ya ayyuhalladhina amanu aqimus salah," oubien "Alladhina amanu wa amilus salihat," bann ki ena iman e zot fer bon aksion. Touletan iman vinn avan. Me isi, Allah Ta'ala inn mansionn iman apre. Koumadir pou montre nou ki sa ummat la ena enn karakteristik spesifik. Parski bann ummat di pase ti ena bann profet avek zot. Donk, sa travay ordonn lebien, anpes lemal la, profet la ti avek zot, profet la ti pe desarz sa responsabilite la. Be nou, nou enn ummat ki nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam inn fini fer wafat. Sa travay ki bann profet finn fer la, li inkonb a sa ummat la. E se sa mem ki fer sa ummat la vinn meyer ummat. Parski li pena profet parmi li e li pou bizin fer travay de bann profet, ordonn lebien, anpes lemal. Donk, bann frer e bann ser, sa travay ordonn lebien, anpes lemal la, li extrememan inportan, extrememan, extrememan inportan. Omar ibn al-Khattab, dan tafsir Ibn Jarir al-Tabari, kan Imam Ibn Jarir explik sa ayat Koran la, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas," Zot mem meyer oummat ki finn tire depi limanite. Zot ordonn lebien, zot anpes lemal. Zot krwar dan Allah. Omar bin Al-Khattab, dan Hajj, li finn dir sa parol la. Li dir, li pe get bann lafoul, lamas, li pe dir, zot mem meyer dimoun. Li pe dir, me selman, zot anvi, من سره أن يكون من تلك الأمة فليؤد شرط الله فيها. Li pe dir avek bann dimoun, zot mem meyer oummat. Selman seli ki anvi form parti dan sa oummat la, ki li fulfil kondision, ki li realiz kondision ki Allah mete lor sa oummat la. Ki kondision Allah mete? Allah finn dir, zot mem meyer oummat, zot ordonn lebien, anpes lemal. Kouma dir enn kondision ki Allah mete sa. Zot pou vinn meyer kan zot ordonn lebien, anpes lemal. Donk sa oummat la so travay sa. Tou dimoun so travay sa, dapre so kapasite. Pa dir mwa, enn lot kiksoz ki Ibn al-Mulaqqin inn dir, fale pa, enn bann savan osi finn dir, bann lezot savan osi. Fale pa enn dimoun li dir, be mwa, mo ena enn ta pese avek mwa, ki mo pou al ordonn lebien, anpes lemal. Non. Si sak dimoun li pou atann li vinn anz, lerla li pou ordonn lebien, anpes lemal, be personn pa pou ordonn lebien, anpes lemal. Si tou dimoun atann li vinn enn anz ki pa fer pese, lerla li pou ordonn lebien, anpes lemal, be personn pa pou fer sa travay la. Donk, fale pa les Shaitan anbet nou. Fale pa les Shaitan anbet nou. Nou bizin fer zefor pou pa fer lemal, pou pa fer pese, pou evit pese, me nou, nou pou tonbe nou. كل بني آدم خطاء, tou zanfan Adam li fer erer. Me selman nou, nou kontign fer sa zefor la. Me selman sa ki inportan, se ki nou pa souzestim noumem. Pa dir, non, mwa, mo fer boukou pese, be ki mo pou al anpes lemal. Non. Ou kapav donn enn konsey, se enn form de ordonn lebien. Hein? Ou fer namaz, malgre ki ena sertin bann mankman, ou fer ou bann namaz sink fwa par zour, ou vwazin li pa fer namaz, pa dir, non, be mwa, mo fer tel pese, be mo pa kapav dir li, mwa, mo fer enn ta pese, ki mo pou al dir li vinn namaz avek mwa. Non. Nou bizin fer zefor pou aret nou pese, me selman, nou bizin pa abandonn ordonn lebien, anpes lemal. Donk, vedir ki fale pa les Shaitan anbet nou, ki dir nou, non, nou pa kapav ordonn lebien, anpes lemal, nou. Donk, sakenn dapre so kapasite. بلغوا عني ولو آية. Leprofet صلى الله عليه وسلم dir, transmet depi mwa mem enn verse, mem enn verse. Alor, donk, sa se linportans de sa travay la, de sa prinsip la, ordonn lebien, anpes lemal, se par sa ki nou reform lasosiete. Si nou abandonn sa travay la, ordonn lebien, anpes lemal, alor ki pou arive? Nou sosiete pou koronpi, nou sosiete pou koronpi. Me natirelman, dan dawa, bizin ena klervwayans. Nou fer dawa lor basira, lor klervwayans. Nou bizin konn bann priyorite, nou bizin konn bann priyorite, kot pou koumanse, kot pou fini. Toultan nou explik sa, hein, le fiqh des priorités. Hein, par exanp, enn dimoun, enn lexanp, enn dimoun, kouma nou finn deza donn sa lexanp la, enn dimoun inn fer aksidan, Allah protez nou e nou fami kont aksidan. Lame inn kase, lezo inn kase dan lekor, e anmemtan ena enn lavenn ki inn seksione. Enn lavenn inn seksione, alor sa dimoun la, li pe fer enn emorazi. Kan enn dokter li vini, enn dokter vini, oubien enn dimoun ki ena konesans de first aid, ki li pou fer? Fer koumadir li koumans, dimoun la, li koumans get so lipie, li pe dir, non, be bizin met enn dibwa anba sa lipie la, atas li. Kouma nou kone, enn ti, seki nou kone bann dimoun fer kan enn dimoun fer aksidan, lezo inn kase, zot met enn plans anba sa lipie la, zot atas lipie la pou li pa okazionn plis. Li pe okip lipie ki inn kase. Li pa pe get sa lavenn ki inn seksione, enn arter prinsipal, disan la pe sorti, li pa pe get sa lavenn la, li pe pran lot kiksoz segonder. Be dan dawa, si nou pa konn, kouma dan lexanp la, la, sa dimoun la, li pe okip lipie ki inn kase, li pe les emorazi ale, li pe les disan ale. Be dimoun la, li pou mor. Alor, li mal determinn so priorite. So priorite, se aret sa segnman la, ziska ki lanbilans vini, met enn presion, atas sa lame la, kot lavenn la inn koupe, apply pressure lor li, blok sa disan la. Kouma bann dimoun ki fer first aid, zot kone, pa atas enn sang, ser li, garot li, kouma nou dir, pou disan la pa ale. Alor, sa se bann prinsip. Be si dimoun la, li pa kone, li pe get lipie ki inn kase, li pa pe get sa disan ki pe ale la. Koumsa mem dan dawa, bizin kone kot pou koumanse, kot pou fini. Fale pa ki, koumadir, nou koumans par sa ki mwin inportan. Lerla nou okazionn pli boukou ditor dan dawa. Alor sa chaîne de priorité, sa échelle de priorité la, bizin kler dan latet de bann dari. Lakoz sa, ena boukou dimoun zot pa konpran. Zot panse, zot dir sa bann la pe res trankil, sa bann la pa pe dir nanye, sa bann la koumsa, sa bann la koumsa. Non. Enn dimoun, li bizin ena klervwayans kan li fer dawa, li bizin kone porte, li bizin konn porte de so dawa ki li pe fer, so bann aksion ki li pe pran dan domenn de dawa. Answit, sa prinsip la, kouma nou finn dir, Ibn al-Mulaqqin, li dir sa se enn kiksoz ki telman inportan e ki finn et telman neglize. Ibn al-Mulaqqin dan 9em siek, dan 8em siek, li pe dir sa, ki se enn kiksoz ki finn et telman neglize. Li dir koumsa ki se telman enn prinsip ki finn et neglize. Li dir, li mansionn ayat Koran, "فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم." Fer atansion, bann ki pe kontredir Allah so Rasoul so prinsip, ki enn fitna tous zot, oubien enn fitna ki tous zot, oubien tous tou dimoun, عذاب أليم، يصيبهم عذاب أليم. Fer atansion ki enn, فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Fer atansion. Allah subhanahu wa ta'ala dir, فليحذر الذين يخافون عن أمره. يخالفون، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Fer atansion bann ki pe kontredir Allah so Rasoul so prinsip, ki enn fitna tous zot, oubien enn pinision douloure. Li dir, Ibn al-Mulaqqin, li dir koumsa, kan bann dimoun zot pa ordonn lebien, anpes lemal, ki arive, enn fitna, Allah li kapav avoy enn azab, e sa azab la, li pa tous selman bann dimoun ki pe fer lemal. Li tous tou dimoun. Mem bann bon dimoun si kapav et touse par sa pinision la. Parski ki fer, li res trankil. Alor, vedir ki kan enn dimoun li pe fer lemal, fale pa nou panse ki sa so problem sa. Ni li osi fale pa li panse ki be sa mo drwa sa, non. Kan enn dimoun li pe fer pese, li pe dezobeir Allah, li pe okazionn Allah Taala so koler pou tom lor sa plas la. Donk, lakoz sa ki, tan kapav, bizin denonse, dapre bann kapasite, dapre seki nou kapav vinn, dapre kapasite ki Allah donn nou, dapre nou kodra. E kouma nou finn dir, bazan lor bann prinsip, fale pa nou okazionn plis ditor. E osi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki trouv enn lemal, li sanze avek so lame, si li pa kapav avek so lalang, si li pa kapav, li pena kapasite, li sanze avek so leker. Ki vedir sanze avek so leker? Vedir ki li ayir sa aksion la. Li ayir sa aksion, sa lemal ki pe deroule la. E li fer dwa avek Allah ki Allah anlev sa lemal la. Alor, sa se enn kiksoz ki telman inportan. Hein, fale ki, kan nou pe trouv enn lemal, ki nou deteste sa lemal la. Fale pa ki nou satisfe avek enn lemal ki pe arive. Si nou pa pe kapav sanze, si nou pa pe kapav sanze avek nou lame, pa pe kapav sanze avek lalang osi, pa pe kapav denonse osi, me lamwind de soz, se dan nou leker. Dan nou leker, nou ayir sa aksion la, nou deteste sa aksion la, nou fer dwa ki Allah anlev sa lemal la. Alor sa se, Leprofet dir, ذلك أضعف الإيمان. Sa se degre de iman ki pli feb. Answit, enn lot kiksoz inportan, se ki dan dawa, nou servi lasazes. Lasazes vedir ki kot bizin servi douser, servi douser, kot bizin servi dirte, nou servi dirte. Allah Taala, e le prinsip zeneral, se kwa? Se ladouser. Allah subhanahu wa taala dir avek Haroun, avek Mousa, "اذهبا إلى فرعون فقولا له قولا لينا." Allah Taala dir avek Mousa e Haroun, "اذهبا إلى فرعون." Al ver Firaoun. "فقولا له قولا لينا." "اذهبا إلى فرعون فإنه طغى." Se, al ver Firaoun, li finn transgrese. "فقولا له قولا لينا." E dir li enn parol dou. Dir li, "فقولا له قولا لينا", dir li enn parol dou. Imam Ibn Kathir, li fer enn remark lor sa verse la. Li dir, Faraon, sa enn pli pir dimoun. Mousa e Haroun, sa enn meyer dimoun ki ti ena sa moman la. Me selman, malgre sa, Allah pe dir avek Mousa e Haroun, servi enn parol dou. Al dir Faraon enn parol layyin, enn parol dou. Alor, ladouser, kan nou pe konsey enn dimoun, nou pe interdir enn lemal, li inportan. Li inportan, sinon nou pou fer dimoun la gagn degou avek noumem. Kan li gagn degou avek nou, li pa pou ekout seki nou pe dir li. Alor sa, li inportan, fale ki nou ena sa sazes la pou konn dir, pou konn konseye, pou kapav konsey seli ki pe fer move aksion. Alor sa, li inportan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه." Sertennman, rifq, ladouser, li pa trouv dan enn kiksoz, exsepte ki li anbelir sa kiksoz la. "إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه." Ladouser, li pa trouv dan enn kiksoz, exsepte ki li anbelir sa kiksoz la. "ولا ينزع من شيء إلا شانه." E li pa et anleve depi enn kiksoz, exsepte ki sa kiksoz la, li vinn pli vilin. Li gat sa kiksoz la kan nou anlev ladouser ladan. Donk, pou dimoun aksepte nou parol, nou bizin enn fason de dir, enn fason de parle avek dimoun pou konsey dimoun. Donk, sakenn de nou, li enn devwar lor nou, seli ki trouv enn lemal, ki li sanz li, dapre nou kapasite, dapre nou kapasite. Donk, antan ki enn papa dan lakaz, enn papa, li ena kontrol lor so madam, lor so misie, li ena kontrol lor so madam, lor so zanfan. Parey enn mama dan lakaz, li kapav konsey so misie, li kapav konsey so zanfan. Enn profeser, enn frer, li kapav konsey enn lot frer. Ena diferan fason pou ordonn lebien e interdir lemal. Alor, ki Allah Taala li fer nou servi tou le mwayin, e sa lepok ki nou pe viv la, bann mwayin pa manke. Alor, ki sakenn de nou, nou fer nou zefor maximum, parski kan nou pa rod sanz lasitiasion, sitiasion li anpire, lerla mem ki nou gagn bann kalamite, lerla mem ki nou gagn bann tou kalite problem. Donk, fale ki sakenn de nou, nou fer de sort ki nou form parti dan sa aksion ordonn lebien, anpes lemal. Ki Allah Taala li fer nou met an pratik e seki nou finn tande. Si ena kiksoz de bien dan seki nou finn dir, li vinn depi Allah Subhanahu wa Taala, e si ena kik erer, li vinn depi mwa e depi Shaitan. Ki Allah Taala li pardonn nou bann mankman, nou bann erer. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.